Páirní na Scoilm mar tá timpeall scór as an Uile ag freastal leid agus timpeall scór ó mórthír freastal leid. So tá tú bula le daoine nó chuile bhliain agus tá tú measca le daoine ó timpeall na tíre. Is mis sé bríd ní annacha, bríomh de Coláiste Ghobnait, iarmhain Scoil atá lonnaithe seo in ina sir, Scoil Gaeltachta muid, Scoil bheag Gaeltachta, agus tá muid faoi fátrún in GRTB. Cuireann muid éadachas fáil trí bheán na Gaeilge is na hábhar fad, agus bíonn Scoláirí linn in seo caitheann sé tréimh sí linn beidir bliain ag an nám. Tá muid agsúil go mbeidh 35 scoláir agan I mí meán fómhar le cúna dé, agus tá duine bháin atá testaí linn I mbliana haon, agus is dóthaí tá séisiúr tar éis an scoile ágal agus a hééis an áirteist a chud i gcríoch linn. So bheadh sé iontach is dóthaí go mbeadh aon scoláire a muin sin go mbeadh siamach go heacht agus testaí linn I mbliana haon. So is féidir le Scoláirí thíocht Scéim na bhFoghlaimeoirí Gaeilge agus sin scoláireacht a bhíonn ar fáil chun deise thuirt go Scoláirí thíocht agus fásachar go Gaeilge sinna chéad bhealach dóthaí. Agus an sin chumá lei sin tá an deontas iargholta nó an remote grant a chudann san rion éadachas ar fáil. Dóp siúd atá géire go éadachas áil trí bheán na Gaeilge. Agus is dóthaí nús éon rud ammantaí bhíonn ag déanaine bhfuil an rá sin ar fáil dóp. Agus iad siúd a dhéthe chun deonta sin is dóthaí bheidís ar lóistín le tailaí. Agus an rud céanna leis an scoláireacht tegann tú ar lóistín agus bíonn tú ag fánach le teilech. Agus dóthaí cuireann sé sin freisin le fólam na Gaeilge mar tá tú ag feiceáil an teanga beo taobh mog go síl na scoile. Hána ní chonéala an tanam tarm is as an Uile Tá ag freastal ar Coláiste Ghobnait, Tá Gaeilge I mbliana sé mbliana. Dionam 7 ábhar, mata, béarla, Gaeilge, Fraincis, bhFoghlaíocht, Ceimic agus ealaí. Ceapann sé gur buntáiste tá mar tá níos mó am ag an múnseir bheith díú orsa agus ar na gasad eile tá sa rang leat. Faoi láthir tá cuir I mar rangsa agus tá muid an Coláisteach de rudaí nach jigan muid go hána éascom mar níl rang mar míteachán. Is féidir leis an múnseir bheith caint le chuilehanna agus seoáid níos ciúna ní mór an na tarlú sa gúilbh. Is mis méine chonéala agus is as an Uile chum. Dionam 9 ábhar, dionam Fraincis, Gaeilge, béarla, mata, bunlóchanna, ólaíocht, tíreolaíocht, amadúireacht, ealaín agus tíos. Tá neart I mar rangsa, is rang smú a bhí an mbliana. Tá aon duine ag an rang. Tá muid anrága chéile mar a dásmuid ar fád suas a chéile ní léon duine nu is just na ranglinn. Ach na daoine hagan isteach bíonn fáilte mór an chob. So go bh poliscailt na rang is fearlam ag an númaid seo mar tá muid ar fád a fólam faoi cultúr difreacht timpeall tír, a Gaeilge atá difreacht an gáchailt timpeall tír. Is rud an is deisíntacha mar ní bhíonn mór an scoilna in anna sin na chuir ná go na daltaí ach tá fear deis anna seo. Is áit glóit sé tá na daoine ar fád cordú leat. Ní léon duine gráin leat. Tá muid ar fád an gár dá chéile go háirithe mór angsa ar an chuí ach fásan tú ar fád suas a chéile is rudínta ché. Is Scoil bheag muid agus tá ainthe ag na múnsairí ar na Scoláirí. Agus dóigh go bin láideach mór le Scoil bheag fan tú deis ainthe a chur ar do chud Scoláirí agus is dóigh go féidir leat freastal an sin orthú agus na riachtanis agus go riachtanis fólama a chur chun cín.